Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Дарддӕры ӕмкуысткӕнынады фарстытӕ. Нӕ республикӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы парламенты сӕрдӕрттӕ бафыстой бадзырд ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Церемонийы фӕстӕ уыдон дзуаппытӕ радтой журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Ӕвдӕм февралы Луганскы Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар Гасситы Петр ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы парламенты сӕрдар Денис Мирошниченко цытджын уавӕры бафыстой бадзырд ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынады тыххӕй. Мы подписываем документ, который, пожалуй, является самым важным в межпарламентских отношениях. Документ несложный, я думаю, что многие из вас смогли с ним ознакомиться. Он достаточно прост, и там немного пунктов и статей, но это потому, что он является своеобразным костяком, скелетом или, если хотите, краеугольным камнем, который сейчас будет заложен в наших дальнейших отношениях. И только от нас с вами зависит, обрастет ли этот костяк мясом и станет ли он полноценным организмом. Поэтому, уважаемые парламентарии, от имени наших депутатов я прошу вас проявлять активность, налаживать взаимоотношения в самых разных сферах, чтобы этот документ не остался просто красивой подписанной бумагой. Уый фӕстӕ дыууӕ парламенты сӕрдӕрттӕ рахызтысты ӕмӕ дзуаппытӕ радтой прессӕйы минӕвӕртты фарстытӕн. Гасситы Петр фембӕлд Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечникимӕ. Хотел бы вам высказать слова благодарности за ваш визит, за подписание договора. Это, конечно же, шаг к дальнейшему укреплению наших отношений, без того крепких и дружеских. Я надеюсь, что в дальнейшем так и будет происходить. Спасибо большое. Это даст нам возможность расширить наши отношения в области, в первую очередь, наверное, экономики, культуры, искусства, живописи, науки. В общем, во всех отраслях нашей жизнедеятельности. И в конечном итоге, конечно же, это все позволит поднять жизненный уровень благосостояния народов наших братских республик. Я очень рад, что мы с моим коллегой, у нас полное взаимопонимание, но еще больше рад тому, что взаимопонимание есть у вас, подписали, чтобы поддержать вас, поддержать Анатолия Ильича, поддержать вот тот большой межгосударственный договор, который был вами подписан в городе Цхинвал в декабре. Сӕ официалон балцы рӕстӕджы нӕ делегацийы уӕнгтӕ Гасситы Петры сӕргълӕудӕй Парламенты социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны комитеты сӕрдар Козонты Алан, ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Плиты Алыксандр ӕмӕ Парламенты сӕрдары ӕххуысгӕнӕг Уалыты Сергей дидинджытӕ сӕвӕрдтой кады пилон ӕмӕ республикӕ хъахъхъӕнджыты цыртыты размӕ. Биазырты Стелла, Хъуылымбегты Елена, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут сом алӕвӕрд Черное и белое-йы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ куысты сӕйраджыдӕр здӕхт у дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмахастытӕ сфидар кӕнынмӕ. Дӕсӕм февралы Уӕрӕсейы дипломатон службӕйы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад нӕ республикӕйы ӕххӕст кӕны йӕ кадджын мисси. Ӕппӕт гуырахстӕй скъуыддзаг кӕны йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Сӕ профессионалон боны цытӕн минӕварад организацигонд ӕрцыд химӕрайст. Хӕс райста нӕ исӕн къорд дӕр. Дипломатон кусӕджы боны цытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Хуссар Ирыстоны сорганизаци кодтой химӕрайст. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты минӕварады кусджытӕ нӕ хицауады уӕнгтӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эдикы сӕргълӕудӕй ӕмӕ нӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Мадзал официалон хай байгом Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы гимнтӕй. Уый фӕстӕ нӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик раарфӕ кодта дипломаттӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта уыдон ахсджиаг куыст нӕ республикӕйы размӕцыды хъуыддаджы. Уважаемый Марат Мунирович, уважаемые представители дипкорпуса посольства Российской Федерации, уважаемые приглашенные, позвольте от имени руководства республики поздравить вас, наших дорогих дипломатов, с вашим профессиональным праздником. Огромное вам спасибо за работу. После восьмого года, когда были установлены дипотношения между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия, очень много было проделано по линии дипслужбы. Это более 100 соглашений, которые подписаны. Еще ряд соглашений сейчас на стадии подписания. Это все ваша работа. Бӕрӕгбоны цытӕн ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Уе мбӕлон аргъ скодта дипломатты куыстӕн, кӕцы здӕхт у нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хъуыддагон ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕнынмӕ. На протяжении многих веков дипломаты отстаивали и отстаивают интересы нашей Родины. Они всегда находятся на переднем крае, и они всегда с открытым забралом стоят перед врагом, отстаивая интересы нашей большой, необъятной России. И сегодня во всех уголках мира российские дипломаты выполняют задачу. Мы проделали большую работу, но еще предстоит большая, гораздо больше. Основная задача этой работы – это улучшение жизни населения республики. Я хочу пожелать всем гражданам Южной Осетии, всему народу светлого завтрашнего дня и уверенной поступи в хорошее, хорошее, самостоятельное, независимое будущее Южной Осетии. Уый фӕстӕ Марат Кулахметов минӕварады кады грамотӕ схорзӕхджын кодта нӕ республикӕйы уӕрӕсейаг ӕмзӕххонты координацион советы сӕрдар Сергей Липины. Уӕрӕсейаг дипломатон кусджытӕн арфӕ ракодтой сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕ дӕр. На протяжении длительного времени российские дипломаты зарекомендовали себя как большие профессионалы. Благодаря ним останавливаются войны, благодаря ним удается решать глобальные проблемы. Я хочу в этот праздничный день пожелать им мирного неба над головой, здоровья, процветания их семьям и успехов им в работе. Дипломатты архайд сӕйраджыдӕр здӕхт у бӕстӕйы интерестӕ хъахъхъӕнын, дунейы ӕндӕр паддзахадтимӕ бастдзинӕдтӕ аразын, хӕлардзинад, ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ хъуыддагон ахастытӕ фидардӕр кӕнын. Уыдон раст ӕмӕ ахъуыдыгонд политикӕйыл баст у бӕстӕйы политикон курс ӕмӕ дунейы хъуыддӕгтӕн сӕ размӕцыды фӕндаг. Ӕмӕ ацы хъуыддӕгты нӕ дыууӕ бӕстӕты дипломатон кусджытӕн ис бӕрӕг ӕнтыстытӕ. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Цӕрынӕн сын ис ӕмбӕлон уавӕртӕ, фӕлӕ ӕмбӕлынц проблемӕтыл дӕр. Синагуры хъӕуы кӕд бирӕ адӕм нал цӕры, уӕддӕр ӕппӕт дӕр хъӕуы саразын, цӕмӕй иуварс ӕрцӕуой проблемон фарстытӕ ӕмӕ фӕсивӕд фидӕны ма фӕлидзой сӕ фыдуӕзгуытӕй. Ацы хъӕумӕ фӕуазӕг сты массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ныхас кодтой цӕрджытимӕ. Бынаты федтой, фӕстаг рӕстӕджы ам хорзырдӕм цы фӕивта, уыдон дӕр. Синагур кӕд нӕ республикӕ дӕрддзӕф хъӕу, уӕддӕр хицауаддӕрдӕгӕй уымӕ здӕхт цӕуы хорз хъусдард. Фӕстаг рӕстӕджы инвестицион программӕйы фӕлгӕттӕм Синагурӕй Карзманмӕ арӕзт ӕрцыд хорз фӕндаг. Хъӕуӕн йӕхи мидӕг дӕр фӕстаг азты ӕрцыд бирӕ ивындзинӕдтӕ. Дыууӕ азы размӕ цы комбӕстӕм Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиевы балцы рӕстӕджы рахастӕуыд уынаффӕ цалдӕр бинонтӕн хӕдзӕрттӕ саразыны тыххӕй. Афтӕмӕй ам арӕзт ӕрцыд 14 хъӕдырмӕгӕй хӕдзары. Ацӕугӕ азтӕ президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй Нартыхты дунейӕн арӕзт ӕрцыд ног цӕрӕн хӕдзар. Командар дзырдтон чолай бошадысты боххуыс мын кӕузнаймӕ хӕдзар. Хо, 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 ма той нӕй. Поздоттан то иоза, иннозма, иоза, иннозма. Ма сӕрӕн бон бирӕ, Ильичан бузныг, стыр бузныг хицауадан. Цӕрджытӕ райгонд сты сӕ цардуагон уавӕртӕй, фӕлӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕсивӕдӕн нӕй сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм арвитой, ахӕм бынат. Синагуры цӕрынц цалдӕр мыггаджы, уыдоны хсӕн Танделатӕ, Гӕджитӕ, Бӕззатӕ, Деканаидзетӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы хъӕуы ис историон нысаниуӕджы бынӕттӕ дӕр. Бынӕттон цӕрӕг Деканаидзе Георгий нӕ бакодта хъӕуы цы уӕлмӕрд ис, уырдӕм. Ӕмӕ нын фенын кодта мемориалон дур, кӕцы ӕвӕрд ӕрцыд мифарӕзтыдӕн 95-ӕм азы, дыууын фарастӕм апрелы сыхаг хъӕу Хахеты цы зӕххӕнкъуыст ӕрцыд, уый амӕттӕгты номарынӕн. Уӕдӕ ӕмӕ дыппӕтӕй фесӕфтысты 42 адӕймаджы, уыдоны хсӕн сывӕллӕттӕ дӕр. Ацы ӕрдзон трагеди арф фӕд ныууагъта Синагуры хъӕуы цӕрджыты зӕрдӕты. Уыдон сӕхи цӕстӕй федтой, зӕхх куыд стыдта ӕмӕ цалдӕр уысммӕ хъӕу йӕ быны куыд фӕцис, дыууӕ хохы сиу сты. Уый фӕстӕ ам сырӕзт стыр хох, кӕцы ныр фӕлгӕсы дардыл. Землетрясение фӕстӕ 42 адӕймаджы амарди. Ӕви фӕстӕ ращыди шалдӕрмӕй. Мӕ сын ас памятник сарӕзтой сӕ хӕстӕджытӕ. Кӕд ын базадысты ма удгасӕй шалдӕр адӕймагӕй ма ӕрцыдысты мӕ сын ас памятник алкӕмӕн дӕр иумиагӕй. Дыууӕ мыггагӕй стӕм, Базотӕ ӕмӕ Гӕджитӕ. Кӕсджыты сӕ фылдӕр зыдтой мӕхӕдӕг дӕр. Фӕлӕ рухсаг уӕд иуылдӕр. Хорз адӕм уыдысты тынг. Апрель нӕуи дӕр нӕ кожан вӕй, алчидӕр босам къапкун рухс дӕр фӕкӕнӕм. Само собой, сӕ хӕстӕджытӕ дӕр сӕм байдайынц, дӕр мӕн дӕр рӕстӕджы ма. Иуӕй-иутӕ ермӕ нӕ хӕдзӕрттӕ ӕрцӕудзысты хохи адӕмон чи баззадис ма, уыдон дӕр само собой ам рухс фӕкӕнынц. Синагуры хъӕуы цӕрджытӕ кувынц ӕртӕ дзуармӕ, уыдонӕн сӕ иу у Сыгъдӕг Георгийы аргъуан. Уый ныккалд ӕмӕ ма баззадысты йӕ къултӕ. Фӕлӕ Джиуӕргуыбайы бонты ацы бынатмӕ ӕрбацӕуы бирӕ адӕм ӕмӕ бафӕдзӕхсынц сӕхи ӕмӕ сӕ хиуӕтты. Афтӕ ма фӕкувынц Мады Майрӕмы ӕмӕ Хахеты дзуӕрттӕм дӕр. Синагуйрӕгтӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зӕхх адӕмӕн у сӕ дарӕг ӕмӕ йыл хъӕуы фӕллой кӕнын. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дӕсӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй цыппар, ӕхсӕвы иу градус. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз, ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы иу градус. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд, ӕхсӕвы иу градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.